Yewaa ke Rharhabe owanyakazisa ilizwe, wachukumisa iBritane yabamhlophe. Yirhorho emdaka eyaxaba endleleni yabamhlophe ngemikhonto ukususela kuVuba eMduluswa ukuya kwaHoho. Kwathi uRharhabe ngumqaqobi endleleni kubundlam belikhakha, kanti uNgqika ngumkhonto wesandla sakhe. Zonke izizwe mazivume, bonke abantu mabaqonde ukuba ingonyama eyangcangcazelisa iBritane yekaPhalo, isilo esaxhaphaza abamhlophe ikhulu leminyaka sikwaXhosa. Ngubani na ke onokufaniswa naye? Ngubani na ke onokulinganiswa naye? Phulaphulani ke nina zizwe ze nive, qondani ke nina zintlanga ze nikhumbule, kuba nguNtsinga kaNomagwayi waseMbo, uzamazama ilizwe lizamazame, usibala mdaka, usambatha zimfutshane kanti zomlingana, kube zinkulu thi zimsitha amadolo. Hamham kasitsheketshe ubutsolo bentonga. Tsii ha ha. Zakhali izikhali zikaRharhabe.